Erbyn hyn, mae Hogia Llechen wedi gyrru yr holl ffordd I ganolbarth Norwy ar daith dros 10,000 o filltiroedd at linell derfyn y Mongol Rally. Da ni 4,000 o droedfeddi fyny, sydd tar un ychdar a Benefis, ond mae'r car fach grifi fyny lle. Ac o'n i'n meddwl bod o'n amser da I ni neu chydig bach o blymio. So gan bod gennym ni blymar efo ni. So, dwi ddod toilet rydyn ni. A jyst gweld sut mae'n gweithio allan yn y byd mawr. Ti'n gweld crych yn hyn nag oes? Ti yn nwyd? I'r dwyrain drwy Sweden i'r hogia nesa, ar lwybr anarferol. I ddweud y gwir, mae tua 70% o tîmau ar y rally yma yn mynd drwy Turkey. Maen nhw'n gorau mynd mewn I Istanbul I pigo fyny visas i'r step nesaf. A mae'r dinas ar shutdown, so dwi'n meddwl da ni wedi gwneud penderfyniad da yn mynd i'r gogledd drwy Scandinavia. Look! Bron i'r ogydd mynd mewn fan o'n. Da ni'n tir y ffin dir. Bronze level lifesaver fe. A dwi'n gweld danger yn y dŵr fe. Fi di gynta reactio. Steve, ti'n iawn, Steve? Na, Steve, paid o styglo fi sanio hynny. Unwaith o'ch chi wedi cael y claf, mae'n bwysig gafael yn dyn. Ac osgoi coci nhw. Ew, mae'r goedi mewn cydiad Russian border yw'r mis o wyris nhw. Llosgi goedi yn Finland neith yna lawr dda iawn. Elfsus di. Mae'r hogia yma newydd padlo dros y llyn I nôl coed tân I ni. Mae'r lle dwi'n campio yna, dwi'n jyst bod yn beautiful. Ar efo dweud bod yna wolves tua 15 km fyna. Hector, nine wolves. Pack. But I don't know if there is now. But bears, we have many bears. Yeah. Yeah. On that side of the lake. Yeah, like 5 to 15 kilometers that way. The wolves obviously move. Yeah, I don't think... Di'r haul ddim rili mynd lawr, mae ddech chi'n gweld o'n Mae fel a mae'n un o gloch bora yma. So o'n i'n cerdded o gwmpas yr campsite ma'n oriau yma yn y bora. Just I gael amser I fi'n hun. Gyda bod sortio pen fi allan big time. Ti'n amhofio weithiau na chdi sydd yn hyn, ti'n meddwl bod chdi'n gwachio drwy third person perspective. Oh, the famous Finland frog. Mae'n lot o deimladau gen emosiynau mynd drwy at y dol. Mae'n galad. Dyna da ni'n siarad mynd o'n un ydy bod wedi beth da ni wedi setio, mae o'n galad. Sa'n hawdd, os pawb yn neud o sa. Yna, mae'n cymryd 3 lemon wrth ni'n neud o'n ni. Ni'n barod I fynd am y Russian border cynta. Make a break, really. Cos os dwi'n mynd drwy hwn, dwi'n mynd drwy un arall. Pawb reit apprehensious, dwi'n meddwl. Ar ôl gyrru bron I 2,000 o filltiroedd drwy Ewrop, mae'n amser i'r tri adael croeso Nordig y Ffindir ac yn elyn syth am un o brif ddinasoedd Rwsia. Ni wedi cyrraedd St Petersburg yn rush hour. So, Steve, be di fwy impressive ti wedi weld o St Petersburg so far? Hwna de, y countdown ar y traffic light. Mae Steve yn tocyn i'n mes. Mae'n neud y sŵn na? Da'n cracio. Nes yndi. O bore yma, codi wrth yn y llyn efo campfire. A mae'n 7 gloch yn nos yn St Petersburg. Da ni wedi bod ar y trip plan ys bron iawn, 2 wsos do. A hyn o ma wedi gwely iawn cynta ni. Cons, we're stuck in the toilet with a fucking Spider-Man, mate. The fucking lock cai gweithio. Be ti wedi troi hwnna? Do? Dwi'n methu agor o, mate. Iawn, mi'n dal o wan. Iawn, oce. Dwi wedi bod stuck yma stach o trawd, sti, mate. Dwi'n bod ti'n ffonio chdi, sti. Mae'n mega boeth yma, ne. O, I chwys. Sma chwys? Cicio allan, mate. Just cicio.
That's me out of the toilet. Ar ôl ymweld â dinasoedd Tver a Moscow yn y deudydd I ddilyn, mae'r hogia'n gyrru round y cloc mwyn ennill amser. Ar y cloc arall, mae dros 1,300 milltir mond ers gadael y Ffindir. So, heddiw, mynd o Tver I Samara. 16 mor yma. A most probably, da ni'n dreifio trwy nos tan oli a 4 bora. Just I wneud ti i'r border Casag fory. So mae Steve yn cysgu wan. Da ni ti a 40 munud o'r Kazakh border wan. Os mae gyd yn mynd yn smooth, dylen ni fod mewn hotel erbyn 2 pnawn ma. Golchi dillad, da ni gyd yn drewi. O, mae'n dweud noson hir, de. Kazakhstan! A mewn I leg nesa o trip. Mae yw a Connaire yn mynd I ffrio, de. Gaffer yw ffrau bach ydi fach yn ôl. Ar I gicio off big time, Connaire yn pwdu mynd adra, felly. Ia, peth weitha da ni fyd a da yna'n ffrio. Neu fynd drwy'r border allan o Rwsia. A da ni'n trio croesi no man's land ar y funud. Ond oedd y Russians yn digon apus gadael ni allan. Ond gobeithio fydd y Kazakhs. Oh, mate. Cymryd easy, Mae'n mate. fucking hell, beth ydych chi'n disgwyl wneud? Beidio symud? Mae yna potholes yn mynd I bo. Sut dwi'n avoidio fucking crevasse yn gynnu y ffordd? Dab bach ar y breg, ti sio? Dab bach ar y breg. Sdi, dwi'n symud, sdi. Sa'ch di gwyno fel ma'n bob un pothole, de boys, dwi'n eisiau mynd I Kazakhstan. Sadras ar babi. Anyway. So mae Rwsia digon apus I gadael ni allan. A gobeithio fydd y Kazakhs yn apus I gadael ni fewn. Tro nesa, gawn ni weld os fydd croeso I hogia Llechen yn Kazakhstan. Ieximesh! Excuse me, ti'n gwybod y ffordd I Almaty? Na? Oce,